lans enn sante, se to premie sante, e li an bhojpuri. Anfet, se enn boli bhojpuri a la gou morisienn. Sante la, se enn sante lamour. Kot bann sante amoure kot touzour 35 la ankoler akoz bann ti kontrariete, bann ti problem. Me alafin, touzour, kouma bann film indien, li fini an bote, an douser, avek lamour. E to sante, lalang ki to finn swazir, dimwin pou to exprim twa, se le bhojpuri. Le bhojpuri. E nou kone normalman ki bann zenn e le bhojpuri pa vreman... Wi, li pa mars ansam parski normalman, enn, dabor, zot gagn onte pou koz lalang bhojpuri, parski pou zot, se enn lang, mem pa tersier, me, kouma nou pou dir, bann gaon. Me se bann dimoun ki pa vreman edike ki koz sa lang la. Me pou mwa, non. Pou mwa, se enn lang ki vinn dan nou rasinn. Se nou bann anset, mem nou bann nana, nani, dada, dadi, zot tou ki koz sa lang la lamezon. Sirtou pou bann Indien, pou bann Indou, mem pou bann mizilman osi. Me, par kont, dan mo vilaz, nou pou gagn mem bann kretien osi ki koz bhojpuri, zot kone, parski zot inn viv ladan. E pou kre to prop sante, sirtou ki tomem ki finn ekrir li, lide la kot li vini? Anfet, lide la vinn avek enn profeser ki mo'nn fer rankont, 2013, an Itali. E kot apre, nou zwenn boukou bann imigre ki laba, e nou finn form enn ti group ki apel Bengkadi. E kot nou zwe bann perkision kouma djembe, e nou sante, e se la kot nou aport tou nou kiltir diferan, sort dan Lafrik, Losean Indien, e mem bann Italien. E nou melanz sa kiltir la. E la, se sa profeser la ki, pou lapremier fwa, tann mwa sante, li dir mwa, be, to ena le talan, be kifer to pa kre to prop text, to prop konpozision e to lans twa? Definitivman, san okenn nosion mizikal, san okenn konesans, be, pou mwa, e vreman mo ti shy, parski li pa ti mo cup of tea, pa ti mo domenn. Mo santi mwa, parski kan nou pou koz not mizikal, lot pou koz koumsa, mo santi mwa enn ignoran. To konpran, to konpran, zakout pe zwe dan lamizik. E li pa fasil, malgre ki to ena lorey. Me li mari siport mwa, li back up mwa, li dir mwa non. E se la kot apre, mem pa 2 mwa, mo fer li tann sa sante, se sa ki nou fer so klip. Kan mo fer li tann sa, li dir mwa, se siper. Al o fon, tir so lamizik, kifer nou pa tir so mizik? Ler mo dir li non, be, ou kone, be, fason ki nou pou fer so mizik, seki mwa, mo pe rode, sa tous la, dan Lerop, pa pou kapav gagne, parski se bann mizisien, se pa bann Morisien, se pa bann ki sort dan Lafrik ki pou konpran ki beat mo pe rode, parski li enn boli bhojpuri. Alor, pou gagn sa feel la, sa touch la, definitivman, se Moris ki mo bizin prodwir li. Se enn ami tre, tre pros de mwa. E se li ki, kan mo dir li koumsa, be, to kone, mo ena enn sante, mo fer li tande, li bien apresie sa. E mo dir li, be, to kone, be, mo pa konn personn, mo pa konn kouma pou prodwir sa, ki bizin fer, kouma, parski nou pe rant dan enn field kot mo zero. Pena okenn konesans, li dir mwa, be, t'inquiète pas. Mo fer ta rankont Alain, kan li dir mwa Alain, Alain, Alain Ramanisum, sir, wi. Pa mem enn semenn, mo rankontre li, e li tande, li bien kontan, bien apresie, li dir mwa li bon. Preeham, si nou revinn inpe lor tomem, rakont nou enn tipe lor to background. Background kote mizikal, zero. Me pasion la ti la, kouma mo pe dir twa, parski mo panse mo'nn erit sa ek mo papa, ki li osi ti enn ekrivin, me vi ki pa ti ena konesans, pa ti ena budget, nanye, problem finansie, sousi finansie, alor zame li'nn resi rant dan sa field la, dan sa metie la, e mem fer enn karyer kom artis. Me bon, mo panse se de garson ki pou relev le nom de Not Not. Sa fer 7 a 8 an ke mo etabli Itali, Palermo, e tou resaman, mo vinn konsiltan pou bann imigran, God Grace. E lamizik, se mo pasion. Enn pasion ki mo'nn kite, sete le mannkina. Me bon, to bizin fer enn swa dan lavi, to pa kapav fer tou zafer, parski le mannkina osi, se a enn az, to pa kapav kontigne, to pa kapav viv avek. Me sa pasion ki mo'nn rantre mintnan la, lamizik, e mo espere li pa pou aret la. Touzour so sante mari interesan, e anplis de sa, ki enn bon santer, enn bon eleman. E kouma nou, Ravana Roots, nou fer boukou bann aranzman mizikal pou plizier bann artis de tou stil de mizik, ke swa Bollywood, ki mwa mo sante, de melanz de tou. E sirtou bann zenn ki nou travay se dernie tan. Be, pou mwa, mo trouv tre interesan pou nou ki fer se single e ki koumans lanse pou so album osi. E par rapor a se stil Bolly, Bhojpuri, ki ou panse lor la? Be, li tre bien parski se le stil aktiel. E li tom bien de nou stil de mizik osi. Se inpe sa osi ki finn, kouma dir, ankouraz ou inpe plis, ou dir sa se... Wi, biensir. Nou ankouraz bann zenn pou fer bann zafer ki ase bon dan lamizik. Parski a la baz mem, zot bizin ena kanmem enn potansiel mizikal a la baz. Me li, li deza vinn avek so potansiel, se sa ki osi, ki fer nou pli interese pou fer so lamizik.